Tipra Motha Bisi Brwi Pungmani Salno Rogoi Kotorkhe Palaikha Urokoti Hangkode Bising Khobjagnai Demdum constituency wo aro Pandani Narwakrangi Pai Manja Paika Tipra Motha ni President Bijay Kumar Rangkhol Manjakha TWF ni President Monihar Deborma tai Tongbaikha Montri Brisuketu Deborma no Khoboi MLA Paul Dangshu MDC Direndro Deborma tai Tipra Motha ni juda juda warrior tai TCB ni President Chongro o salo TWF di bakhak tei kobangma borok family nogoi kha furjakha President Monihar Deborma tai jotono kha kahamya phramai baksano bubagrani lam tei himi tongnani sekangnani tai dofani bagai jotono sakno bedangnani bagai kobokhabo kokno thungai rokni bwskango sawi khana phuru Pandawo Narwakrangi Pai Majagman yagulono Bijay Kumar Rangkholni yaktei Tipra Mothani bana tisar jakha tai joto narwai rokno bonologi rekha aboni yagulono Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko Bahadurni mangplio khumbogoi bubagra bosongni muituno khlailekha tai borni nasimung baino tabuk Tripura hawo Tripura sarongni manthaino tumnani bagai jotono kognar klaikha kognar klaimani bai baksano o salo Tipra Motha songsamani salrogoi yaphangni simi busuk kognar gei taisa haino hai bakhao phan thonruinai rokha Tipra Mothani tangkra adongrok narwai rokni yaktei amchaini bukhuk chakra rokno bahaino rignai risarok bahaino baglaikha khatungmani bisingtei Tipra Motha sal songsamani kwbangma janja dalbidal palaimungni bisingtei palaima haino o Demcharrao pandao bahaino rignai katal manei belakhe khatungjakha chakra bukhuk songrok bahaino তিনি যত সাইমানো 4 বছর Bisi Brwi Tipra Motha all salno rogino Unokoti district bekopdak bises khlaiye chini Demcharrao MDC tai district bo president bo chini sorongana Deborma bini loajima bai tini Tipra Motha Bisi Brwi kamani songsamani salno belai kendam Palaikha aboni bagai ang bises kai hambai mariwo tabuk bo Tripura hastewo obahe entry area chini Demcharrao ko sona busuk asal hasuk bolong bakogoi chini TWF bukuk chom emon babe o monchono musang dekha abo skopoi sabai mania aboni bagai anglo wansugo Tripura o je kono anchalik dol ni bisingo je buri bodol jotto ni sab phan kaino TWF abo sangwesa sinan nayo TWF ni phan belai na kotor aboni bagai Unokoti district ko sekai chini ketal district president borom ganang je khoriknya Deborma bini netritwa wa chungduk khatini buri rong ni phan sekai bises ka ang hambai malu chini borom ganang MDC bini MDC hangbai chini 3000 bukuk somno chini rokno rignai kaham kan borok chini rignai bak nai babo bak khatini yakte start kai bagi nari kan abu belai kisim hambai ri korbai karon buri rokni bukhano buri rok nukungno narik mani ahaino rasnoting nukungno bo gerak khainari go aboni proman dinini je chini foundation de aboni rokna aboni bagai ang obono message dinai chini TWF ni bukuk jongno Tipra Motha YTF TWF jotto chini Tipra Motha ni sata wings jotto khadani tapoke bukuk jongno bubagrani sangkrak jongno haidi sing bubagrano logiri laine 4 বছর जों ख्लाइमानखा बुबाग्रा चिनि बसखांगो तंमानि बागै बुबाग्रानो सिमै सिरिनानि बुबाग्रा बेबा खायनाय सिनि बागै चिनि हा दफा चिनि 125 एमेंडमेंट बिल पास खायै इमप्लिमेंट खायतु बनानि नाय दंगो दति इमप्लिमेंट नानि दंगो आबनि बागै खाता बायदि जों थांजासे दंना नांनाय पाक बाक्सा याकनि बाक्सा जिंना नांनाय आबनि बागै दिसेस खाय आं दिनि चिनि MDC नो आनि फायंदिरे नो बेलायखा हामबाय बाय जत्तो Unokoti district ni TWF team
ব্লক কমিটি ডিস্ট্রিক্ট কমিটি যতনো আং পাইফিলা হামবাইয়া পারো কারণ রংনি হামজা তিনি বেলাইখিনো কাহাম তাই চিনি TIS brongni samungnobo ang belai kahambai mario YGM brongni samung bo belai kaham Tipra Motha ni tini ni luazima bo belai khino kaham sini baga jatkono hambai Kotorkhe Palaikha Baksha baidi bini logi thangnai phaidi Bal baksha baidi bini logi thangnai phaidi Nini ani jatani bage bhayo dafani jati machungai kelanganayo Nini ani jatani bage bhayo dafani jati machungai kelanganayo Oh hai baidi joto baksha ke han ushidi bini thansha ke do hai baidi joto baksha ke han ushidi bini thansha ke shabo phayabo hakl share Kotorkhe Palaikha khore shabo phayabo hakl share Kotorkhe Palaikha khore diri
yang doksa korang ngajak na asyik keplai korang bini hak kelih kena